Antonio Pannolfo Buonasera, buonasera Di più, di più, che belli Che belli, che belli Bene, bene, come state? Come va? Di più, di più così Come state? Perché io lo dico sempre In Sicilia quando uno ti chiede come stai Uno deve stare attento anche a come rispondono Perché non è facile A volte dicono come stai? E tu ci fai male questo braccio C'è il mio cognato che ci fanno male tutti e due Mi schiena e mi so male Sta male, sta male, sta male A volte mi dico come stai? E io dico su ginocchio C'è il mio fratello Ci fanno male tutti e due un po' camminare Mi schiena e mi so male, mi so male, mi so male A volte mi dico come stai? Io dico benissimo L'ultimo che ti sa così Voi come state? Bene, bene, bene Vi vedo in forma Vi vedo snelliti Bravi Siete anche dimagriti Che poi in questo periodo Uno cerca anche di ritornare un po' in forma Io da ragazzino il mio mito Il mio mito era sempre Che ne so 007 Io lo guardavo che era tutto scolpito Che arrivava Aveva sempre belle ragazze Meravigliose Che poi io non lo sopportavo Perché lui prendeva la ragazza Arrivava in un locale Una discoteca Scendeva dalla macchina Boom Tirava le chiavi a quello E se ne andava Io arrivo alla discoteca Faccio venti giri Non trovo mai un po' Poi tiro le chiavi Un cennudo che piglia le chiavi Poi lui che ne so Prendeva la ragazza Se andava in montagna E trovava già il camminetto acceso Già lo spumante aperto Cufu Chi è che gli ha acceso il camminetto? Chi è che gli ha aperto la bottiglia? Mi ha un vero penitenuto Io torno a casa E c'è la mozzarella Che fa chi È tristissimo Poi la cosa che non sopportavo Di 007 Era la questione fisica Che ne so Lui doveva sparare A uno a cento chilometri di distanza Aveva l'ultima cartuccia E chi lo prendeva in pieno Io da una settimana Che devo ammazzare la zanzara Buttanazza la miseria Non ci riesco Ah io Ho tapezzato tutta la zanzaretta Con la tappina Non ce la faccio Ma la cosa più bella E quando tutti sparavano a lui E uno pigliava nutto Cento persone che sparavano a 007 Non lo prendeva nessuno Io Una volta sola Sono andato a un concerto Stadio Giovanotti 40.000 persone Una colomba sola Che passava Una Mi pigliò un chino Forse era addestratata da 007 Non si sa Comunque io voglio ritornare in forma Ho detto Adesso che Insomma Sono single Mi devo sistemare un poco Mi ho detto Fai sport Fai sport Vai in palestra Vai in palestra Sono entrato in palestra E c'era sto macchino Mi hanno buttato sull'ellittica Questo macchinario Che tu con le mani fai così Con i piedi fai così E io pensavo Se ne escio vivo Mi devo mangiare un cannolo Non ce l'ha fatto Troppa fatica Qualcuno mi ha detto Vai in piscina È bella la piscina È facile la piscina Metti il costumino Ma io ho la mia età Ho la cervicale Vai vai Mi hanno dato un costume Sì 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 Gli occhialini La cuffia Ma la cuffia che serve? Tutto Sì Toccavo l'acqua L'umidità L'acqua fritta No mi fallava a casa Lasciamo il stare Vai Ferma Basta Poi mi hanno detto Compro una bicicletta La bicicletta è meravigliosa Con la bicicletta Vai forte Ti tieni in movimento Ho comprato una bicicletta Meravigliosa Mi hanno dato anche Questi pantaloncini Strettissimi Da ciclista Che io alla commessa Ci disse Sono scitti No si usano così No sono troppo scitti No si mettono Per la bicicletta Sono scitti Si sta tirando la voce Sono scitti Ho detto Basta Me ne sono andato Poi mi hanno detto Devi provare Un bravo nutrizionista Una brava nutrizionista Un dietologo Qualcuno Che si occupi Di alimentazione Sono andato Da un nutrizionista Da una nutrizionista Meravigliosa Dopo due ore Di chiacchiera Quando mangi Perché mangi Cosa mangi Cucco mangi Mangi Picchi mangi Come picchi mangi Tutta una discussione Una chiacchierata Sul cibo Mi fa Per te Ho una bellissima notizia Qual è? Puoi mangiare Tutta l'insalata Che vuoi Meno male Riss Meno male Perché io Prima di entrare Riss Pur mezzia Lo sa Che bisogna Meno male Insalata Se sei una brava nutrizionista Mi fai perdere peso Mangiando pizza Gelato Che lei A un certo punto Fai No guarda Compro un estrattore Compro un frullatore Compro un frullatore Frulla E vedrai che ti senti meglio Tu frulla Verdura Frutta Quello che vuoi Frulla Mi ha chiamato Dopo dei giorni Mi fa Come va Benissimo Ho frullato Un cinghiale Deci minuti fa Mi tiravo Quella cannuccia Di pomeriggio Frullo una cassata E sono a posto Con il suo frullatore Io ho risolto No? Mi fa Ma no Che c'entra No? Devi depurare Guarda Svuotiamo Puliamo il colon Dobbiamo pulire Il colon Cizze Non è Cattasir Qua scopa Spazzola No Prendi queste bustine Tre volte al giorno E vedrai che Il colon si pulisce Ci sentiamo fra una settimana Prendi queste bustine Tre volte al giorno Io vi chiamavo La prima bustina Dopo 40 minuti Che ero in bagno Chiamavo A nutrizionista E ci sono Il colon È pulito È pulito Guarda Si sente il rumore Tipo i piatti Lavati con il svelto Si sente proprio Quando cammino Lo sento Si sente Ce la facciamo C'è un'altra cosa Leviamo il pane A un siciliano Ci levi il pane Poi a me Di Alcamo Mi levi il pane Io sono Sono nato Con il pane Cavolo Sott'asci Io sono uscito Dall'utero Con una muffoletta Con un sato Con olio Sale Origano Io nascivo Così Tu mi levi il pane No ma vedrai Che ti abitui Ma quell'abituo Io camminavo Casa a casa Dopo due giorni Paria un tossico In astinenza Pigliavo un panino Ci miso il salame Stavo per dare Un morso E dalla finestra Si sentono elicotteri Così Polizia La nutrizionista Col megafono Che urlava Pose il panino Esci con le mani In alto E io ho facciato Andate via Se non sparò Salame Via Via Lo so Ho sforato Ma mi diverto Poi mi ha detto No facciamo una cosa Allora Mangia il pane Ai cereali Mangia il pane Al grano saraceno Io ci ho detto Un muzzicone Paria cartone So ci metto Un poco di burro Mentre mettevo Il burro Il burro Si scudava Del pane Come a dire Madonna Mi sta mettendo Che cos'è Che cos'è Guardavo la marmellata La marmellata Guardava a me E mi fa Ma scusa Il burro Un giro C'è chi rio Morale Morale Per chiudere Vado via Ogni volta Che io Mi vado a pesare Mi metto sulla bilancia E faccio Non è che mi succo Per pesare meno È che se no Unvio i numeri Della bilancia Antonio Vado a pesare meno